Kalaa Melles Woldamaanueeli teyo Sidaamu Doni Neetworke assitinohe koyishsha ayirrisse ka'e yannakki uyite ninke ledo hasaawattora sharrote giddo sayisootto yannano axxiqalay noohe mashalaqqe Sidaama la'ahunni Sidaamu daga la'ahunni aattonkera shiqoottora lowo geeshsha galaxxeemmohe. Sidaamu Doni Neetworkenninna Sidaamu manni su'minni hawalle keeruyi dayotto. Hawalle keeruyi agarottoe agartinoe ki'neno anino lowo geeshsha galaxxeemmohu tenne iddile uyitine'e sayisoommota baalasinni Sidaamu taarikeno giddo'ya nootano baalasinni coyi'rammora iddile uyitinoonniehura lowo geeshshaati galaxxeemmohu. Sidaamu dagara afeokkihu hee'raahura umokki hiikko ilante lophoottoro, saootto doogo baalanna mini mannikki garano woy maatekkino umokkino egensiisse xa noottowano egensiisittoro la'awo mannira. Eshi eshi. Ani Mellese Woldamaanueeli yinannie. Ilamoommohu Wonshi woradi giddo Gajaabba qabalera Atukka yinanni bayichooti ilamoommohu. Hakkii diri'ya tamaarete iilli woyteno tamaroommo Feero yinanni timirte mine jammare hakkii qaxxale Irgaalamete hakkii Addis Ababaati tamaroommohu. Rayi 12 kifile geeshsha Addis Ababaati tamaroommohu. Xa hee'reemmohu Hoolaandete gobbaraati hee'reemmohu. Lowo dirooti kowiicho hee'roommohu ingidihi mitto sajjiina sase sajjiina lame diro ikkinoha lawinoena. Siddatete ha're tenne sharrote fule Sumaaleteeti hee'roommohuna hakkiichooti adhoommohu. Umi'ya qaaqqo hakkiicho ilantino Asteeri yinanniti. Layinkihu daye koye Hoolaandete dayeenna Hoolaandeteeti ilaminohuna lameho nooe qaaqquullu. Timirteno Ingidihi wona yuummonte gede tonaa lamete geeshsha hakko tamaaroommo. Tonaa lame kifile malqaqiya Sumaaleteeti adhoommohu. Hakko adhe sae yuniversitete Sumaaleteeti gudoommo jiogiraafenna histirete xannaoommohu. Hakkii fule hakko Sumaalete giddono astamaarimma loosoommo sanantino dirira dhaggetenna sharrote raayaate geeshsha eammo geeshsha Sumaalete astamaarimma loosoommo. Hakkii qaxxale ingidihi sharrote giddora eoommo. Sharroyita ingidihi raise dangeemmo. Kowiicho dawummohu Hoolaandete gobbara daye local regional development yinanni pirogiraame takatattale maastersete digire'ya hattenne adhoommo. Somaalete ISS yinanni Institute of Social Studies duuchu Itophiyu manni tamaarawo bayicho hakkiichooti rayoommo. Hakkeeshshaati timirte'ya daraji. Sharrote widira hige mamoote itto magari ittoro? Ee, tini hige taarike ise lowotena, ea eummo woyite konne barra eummo yee raa yaate lowo geeshsha aschaggaarete. Mikiniyatum ninke mini gafittonte gede bire hundu jammare poletikuyiti raa yaanni saehu. Ani umo'ya afummo waro jammare isi gaashe paarlaamahooti noohu, hakka waro gaashe Woldamaanueeli Tines paarlaamahooti noohu. Hakkuyi mikiniyaati poletika anfikkino anfayino hee'nayina hatto ikkayi isi ledo raa yaanni lophoommo daafira qaaqimma'ya jammareeti ani poletiku giddo keeshshoommo yaate chaaleemmo. Tamaarrayi woyteno timirtete mineno ingidihi woxxaate ikkine lowotino Sidaamu ooso dinona hee'noommo geeshshi kayinni xaandayi hasaambayi raayinayi Sidaamu haja lowo geeshsha raayitaonke daafira ninkeno aqimenke mito mitoricho raayinanniiti sa'noommo tamaare ikkine hee'neno insa assitaworeno la'nanni insa xaaddawo garano la'nanni noo qarrano anfanniiti sa'noommo. Hige lowo mannira hattee yannara xaa woxxaatira minaalbaati leellawo gara chaaltano hattee yannara noohu qarru lowoho. Hige tamarewo Sidaamu dino, tamarate iddileno dino, umisenni iddile tamareeti tamarayitino shiimate, timirtete minino dino. Hattee timirtete mine fansiisate hakkawaro nooti Sidaamu ooso isinni ledo gambate mitteenni noo geeshshi hige gamba mitteenniiti loosayira yaannohuna lowo tamarewo mannino dinona kayinni hee'riyo geeshshi kayi xaadawona xaade hasaaware macciishshine sa'noommo daafira majammarihunni jammare poletiku bire qaaqimmate jammareeti raayummo. Mannu katamano sharrama hasiissawoe yite umikkinni kuni manni wolapho hasiissawo yite xa poletiku coyino e'eennahe sharrono Sidaamu sharrora Sidaamaho sharrameemmo yite umokki dedikeete assittona mamooti jammari lawahe coyi e'eennahe? Lawa shiimare abiyootete albaanniiti. Abiyootete albaanni ingidihi timirtete minna yixayti ko Addis Ababaati hakka waro ani tamaareemmohuna. Addis Ababu fullayi woyte dangayi woyte wona yommonte gede duuchu manni xaadawa fitto koye poletiku galleemmo mineno daggaho raayitawo akkawara gash beetenao is gash beetenafu akkawara isi Ameerikahono lawiyoena insaono hakkiicho gobbate giddo noorino dagge xaaddawo hasaabbawona hakkaanni hinge ingidihi Ayyala Borojjeo ledo mitteenniiti galleemmo honseemmohuna hakkurino insa poletiku raa ikkitewo daafira insa widoonni hinge ninkeno assinayre raayinayi timirtete mineno marrayi woyte afittonte gede ge selaamawi salf marichi hee'raawa e'nayi tasattanfayi hatto ikkinanni sunu sunu ikkinayi hattoonniiti raahu hee'noommona kayinni dambete ani xa umo'ya afe eummo yeemmo poletikaho 66 abiyote gedenoonniiti dambete xa coyino leellanna masmaruno leellanna raaye tenne doogo ha'reemmona yee eummohu 66raati. 66 yaa እንግዲህ አካባቢ አብዮት ራይቱ አካባቢትና አካባቢትና አካባቢራት እንግዲህ ጠበቃ gobbate giddono ikko nooti Sidaamu oosono xaalla dancha gede raa ikkite dagge iillitewo yannaati hatti yannana gedenoonni xa IHAPanna MEISONi yineenna raayite mitu mitu isi rayinni ba'e gooffeyona hakkuriuu ledo tabaabbarrayi mitteen gambanayi woxxaatete gede ikkine milli yaa jammarroommo hakkiichooti xa Sidaamuyti dambete leelteennanke ninkeno hassaawenke shiqinshanna aleenni noorira hassaawenke shiqinshara yinayi ha'ra jammarroommo hakkiichooti. Ammeraarete giddo woy maraxante mitte assignment adhitto dino woxxaatete ledo la milli assine milli yaatto yaate. Isi aጠቃላይ ትግት togo assignment tenena rayina dinona woxxaatete ledo milli yaate hakkeeshshi geeshsha ተደራጀ rayini ikkikkinni mulla noo gede raa yaate xa isi dafo zamacha ha'nummo zamachu dangummoti xaete hakko EAPA giddo e'ne milli yaa jammarrummo EAPAati hakkawaro lowo geeshsha raa yaanno shiima yannara EAPA giddo e'e influenceru koye zamachu iima rayitewo daafira insa ledo milli yaa jammarummona gedenoonni shiimare keeshshino kayinni kuni xa baattote xiyyaqe marichi marichi daggaye daggu woyte ayi ninkera woyyitawoti እንግዲህ gaashsheono noo daafira ninke Sidaamu ooso gaashshe beetenao Maatewosiu Maatewos Mashaniyo yaatina insa duucha Sidaamu ooso no yinayiti hakkawoyte baalisinni raa giddora noo daafira galagalle MEISONi giddora e'nummo MEISONi giddono ikkine woxxaatete dirijjite woxxaate Sidaamu woxxaate dirijjite yaate insa giddooti raayummo. Xa hattoo kaimi hoogoommero poletiku giddo eattora lawaahe xa hedatto woyte kayi? Ee lawa. Okay. Ee lawa hakkawaro tamara hogoommoro deemmo gatti. Hakkawaro tamareho baalisinni mitteenni ewelooti yinikkinni baddikkinni baalisi raa yaanno daafira ee eemmoha lawa mayira ea hoogeemmo. Okay. Ninke mini poletikimma callaati eessitinoetina noo qarrinni hige la'nayi hakkiicho timirtete minira marrayi woyte ninke manni tadaqqaame ikka hoogasi timirtete mineno ikko hakkoye marre tamarrayi katami giddono manna hooga kuriuu kuriuu giddente eessitawote latti xiyyaaqete raasineta dikkitino. Hakkuyi gedenoonni ingidihi 66 gedenoonni xaete ninkeno tederaajja'nayi Sidaamimmatenni raa yaa jammarrummo. Sidaamaho isi maati noohu mageeshshi mannaati tamaareehu yine mimmito hasi'ra jammarrummo xa hatte yannara. Hee'noommo mannino xaande mito mitoricho hasaambanni timirtete mineno ooso addaraajja'nanni woxxaatete gede rayinayi ha'nummo maati xe'inonkehu maati noonkehu maati ninkera isi potenshaale nooti yitawoti lowo geeshsha raahuna mannu afittonte gede lowo geeshsha shiimaho tamaareehu hatte yannara noohu. Yanna abiyotete yannano ikkituro mannu ninkehu diqodheyo diqodheyo yeemmo woyte poletikuno hakkeeshshi geeshshinni qaate noo rayi manni shiimaho. Hakkoye ikkewo daafira woxxaate addaraajja'nanni ingidihi woxxaatete dirijjite giddo hakkawaro xa noori Shonkoorqu, Yilmao, Gabrasillaase Caamolaoonni ikkine mitteenni loonsayi rayinayi xa dange xa macarashaho hiikkino yitawotera isi xa mitte hige tizzi yaannoena ninkera isi wottaaddaru giddo mannu noohu dino hornyankayi noohu dino hiissino yine mokkonimmate korse daggino yine mokkonimmate korse tenne e'neemmo yine wottaatootu ledo mitteenni coyi'ramme mitteenni wossanne rayinummo hakkuyira Tasfaye Ayicho'o Mokonnin ayeti Tasfaye Ayicho'o Shaalaqa yinannihu mittu Bansi beetti wossanantino ooso hatteen tadaraajjen ledo ha'neemmo yine ka'nino macarashaho gaashsheeti hadhootina yee gatisinohu hakkuyira giddoyi. Wolere loonsayiri kawiicho noona yee. እና hakkurino adhe salaxxante rayituna ninke waanna rayinke sharronke maati yittuha ikkiro akkabaabinkera Sidaamaho wolu noo bayicho iillishateeti fillaagotenke wolu noo bayicho wolu afi'rinore ninke mayira diafi'noommo yitawooti ninkera isi tamaariyo mannino tamaariyo salaxxaniyo wottaaddarino tamaariyo mannino mayira hoogeyonke yitannonniiti rayinoommo. Albaanni ganfayi dangoom gaashsheono lowo manna lowore lowo raadi ikkiteona shiima mannaatina hakku shiimu manni kayinni lowo tetsenooti kalaqeehu Haile mangistewano ikko Dargeteno ikkona ikkollana kayinni badheenni tamaariyo manni hoogeyo daafira lowo chiggire noohura ninke hattennenniiti tederajja'ne rayinoommo hakkawaro mite mite raa yaate kaageemmote giddoyi. Hakkiicho hee'neenna እንግዲህ xa koye xa Meisoni influence ninke wido lowo geeshsha rayitiyo hatte akkabaabirana hattino daggehu dimullaatina manninkera happanni woyyawo yitawo gimmite noo daafiraati hattino lamu coyinniiti lawa gede ikkiro mittichu manninke qodho hasi'rawana alba nuge caalli maxane qodhisiinsa keeshshinoona qodhisiinseemmo yitawo qaale rayitiyo daafira layinkiti መሬት ይዞታው መሬት የመሬት አዋጅ hatte አዋጅ አዋንጆይታ daggafise rayitiyo daafira hakkuyi daafiraati ninke roore Meisoni wido hinge rayinoommo እና ninkeno እንግዲህ ያው የሰፊው ሕዝብ ድምፅ ያኑ ጋዜጣቲ hakkawaro ራያኖና akkuriu battanneemmo anabbambeemmo hakko mannino xaandeemmona hatto ikkinayi እንግዲህ wone umoente gede lamewa battine ኢህአፓትና መኢሶኒቲ አካባቢ influence lowo geeshsha raasaho akkabaabena wolu bayichi gede lowo geeshsha karraarteyo rayino dinonke ninkera Sidaamu ooso mereero akkawaate እንግዲህ karraarteyo yeemmo ቅራኔte mimmito lowo geeshsha raa diineemmo ge poletiku rayinoota በተለይ akkawaate noorita ninkera albaanni noori Taaddese Xagicho waanna ammantahu insano wuyyiteteeti di mimmito ganatena di mimmito raayaateetina hakkuyi daafira lowo geeshsha coyi'rammayi mitteenni rayineemmo sa'ne sa'ne xaandeemmona hatto ikkinanna gedenoonni እንግዲህ gobbate poletiki raayaani dayiti Meisonina ኢህአፒ mereero noo ray gananshote e'e raayituti aggaxamete ninkera akkawete እንግዲህ albaanni higge raayitawori Futteooti Taaddeseooti Gashbeetanaootina insa giddo Taaddese Xagicho ashitu rayinni gante yappa gantu hatti እንግዲህ ninkeno hanqissu woleno raayituna hakkiicho shiima geeshsha rayi daggeenna እንግዲህ babbaxxamanna battanama daggu hakkuyi gedenoonni Tayyaleono alba ledooti gibire tamaarete Haile yanna lowo geya rayina keeshshinoommona isiwa adarawa laweyo zammatehona isino di kawa ninke wido hige raadiina isi maati EHAPU wido hige raayino hakkaanni hige isi gedenoonni lowo raano di ikki Ali Gaarseo yineennano no Agamsao yineenna koye lakkote oosono noona hakkuri uno EHAPU giddora e'eona hatto hatto ikkayi baqa lowo geya raayina ninke kayinni qorraaximmatenni tenne bire manninke raayinoti baattote xiyyaaqeetina hatte baattote xiyyaaqera noo aqwaamenni Meisoni dagganfe insa ledo raayinayi keeshshinoommo woxxaatimmatena hakkii dagge xa እንግዲህ Meisoni fulate wossanara albaanni mitticho raayeemmoti tenne Taaddasi Xagicho reyora albaanni mittu manchi raayiti isi Nuguse Nagaasa laweyona rayinni Dargete giddo dayino woxxaate gamba asse dihasaawisinke hakku hasaawiseyohu mayyaanno isi caatiiti aqwaamesina lowore raaya hasaawe kaentinniwe ki'ne Sidaamu ge lowo manni tamaariyohu dino'ne shiima mannaati heedhinoonnihu kuni manni kayinni mimmiti'ne ledo mimmito seekkite amada mimmito seekkitine amada hasiissanno adara'neeti mitte yeemmo'neti ki'ne poletiku rayinni babbaxxitinoonnihura mimmito gantinoonte mimmito hunate hadhinoonte ki'ne ninkeno lowo geeshsha ammantinoontenke ninkeno ikkinummoro Ki'nera raadi ikkineemmo'nena ki'ne amma'na noo'neho. Oromote isi. Isi Orontichaho ee. Ninkeno ammantinoonte yaanno woyte Dargeeti. Darge ee. Ki'ne ammana noo'nehu, ki'ne amma'na noo'nehu dubbo'neeti, manna'neeti. Insa amma'nite insa ledo raa yiiyye, mimmito'ne gantinoonte, godda'antinannina yee kuleyooti tizitawa. Wow. Hakkuyi daafira ninke hige lowo geeshsha mimmitu ledono hakkeeshshi geeshsha Sidaamu Sidaama lowo geeshsha raa yee diganiyo hatte yannara diaddannoommo woy raa diinoommona. Insa insawa ikkitawoti kayinni lowo geeshsha gebissaawotena hakkuyi gedenoonni kayinni qirraani shiima geeshsha Taaddasi reyannokkihu reyino yitawo raati mitticho lowo geeshsha godda'eyonkeho mayira yittoro duuchinke noohu giddonni isi Yiraaho ammanaho Taaddasi xagichoho coyi'ramate ammanannohu. Hanni isi maati ninkera xaqqamahunna raa yaannohu yee mannaho hasaambe tirreemmo yee ammanawo beettooti noo manni giddo ena. Hakkoye beetto Hakkuyi beetti reyo kayinni lowo geeshsha raa kalaqqinonke. Hakkuyi gedenoonni ingidihi wona yuummohente gede chaallummo maxine woxaatete ledo rainanni wona wottaadarimma yuummoterano hasiisawonke mannu yinummo bayicho baala manna rainanninni albaanni noonkereno rainanni xa hakkuyi waro xa albaanni noo yeemmori Wolde Amaanueelioo, Gaashe Beetanao, Futteo, Reyara albaanni Taaddasaoo, Maatewoosiuu kuriuuti ingidihi Shudduraoo ayeoo hakka waro raho noori insa takattale ninkeno woxxaatete darajinni lowo geya tadaraaja'nanni keeshshinummo. Hatto ikkine hee'neenna ingidihi aliidi poletiki tebelashshae dayita Meisooni fulaati yanna daggu. Meisooni fulaati yanna daggu bakka hakkiichi agurte fulte dingatete dagge Sidaami giddora e'u. Ingidihi hatte duucha isi diafoommo Dejeneno xaqqase sai. Kayiseyo ee Dejene Kayiseyo. Kayiseyona hatti ingidihi hatte lowo manna sayinse ninkeno hakkiicho giddo millinayi ka'a kawa hingayi misxireno amande raine keeshshinummo. Hakkuyi gedenoonni ingidihi fulate yanna daggu woyte gaashshe ledo fullummo. Danchaho, danchaho hanni hakkuyira albaanni wona gaazeexu gaazeexa nabbambeemmo battanneemmo yootto Meisooni qixxeessitawo? Hakkawaro Meisooni Seffiyu Hizbi Dimtse tinna ኢህአፓ ምንድን ነው ወዝ ማት yinannihu demokiraasiyaho yinanni gaazeexaati. Okay, Ninke xa hakka demokiraasiya ikkikki ninkewa duucha tiraaye no Meisooni gaazeexaati. Danchaho hakka woyte Meisooniwa hinge anneemmo yootto hige xaanno noonsa pirogiraamenniiti yaate lawinoe. Pirogiraamensa danchate yoottono. Pirogiraamensa xa mereet yizootu mereet yizootu iima noonsa aqwaame baatto hizibeta ikkito yite fushshine awaajera noonsarenna hatte asfatsamate assitayi hadhayi noo gari Sidaamahono ingidihi afittonte gede mitte tiyyaaqe lowoti baattote hakka waro baattote anna dikkino mannu ciisanyaho rooruna hakkoye ciisanyimmate fule baattote anna assitino daafira hakkuyi manu qolte qodhisiisate e'ino qaale konne manna qodhisiisse baalabbaatunna kuni xa baattote ayiddi galagale daanno yite takalaakkallay gede yitinoraati ninke influense assinohu. እና ninke calla ikkikkinni halaale coyi'rate duuchunkunni xa Oromote giddono ikkiro Oromo nafu shiima geeshsha caati tiraayitaawoti domineeti assitawana raho cuqqunete yinayiri isooti insaati dagganfeemmohu haffanni roore. Xa mayira baxxi Sidaamu ooso ikkite heedhe lame mayira badooshshu mayira dayya? Pirogiraame xa Sidaamaho kaa'litawota Meisooniti ikkituna badooshshu mayira dayya? Maati lawihe? Hakku ninke Sidaamu ooso mayira baxxiti yoottotena? Influence ingidihi zamachu no hakkuyi albaanni. Okay. Hakkuyi zamachaho hadhiyowa ingidihi hakkiichooti raa ikke dayihu coyi. Hakkuno Meisoonino hakkiichooti ee raa yinohuna hakka waro xa Meisooni giddo e'iyori Ayyala''ono hattenneeti influence ikkite hakkaanni higge e'iyo. ኢህአፓ ዋኑ ራይ insa ህዝባዊ መንግስት ጠቅላላ ራይ ለውጥ abbineemmo ikkin tenne insa yitawota xigganu lewuxe maricho dihasi'neemmo yitawo insa ኢህአፓው nooti aqwaame hakkawoyte. Okay. Meisooni kayinni xa yannate geeshsha Sidaamu kuni maati mannu qodha noosi maati tadaraajja'a noosi tadaraajjae qodhe hayileeti raa yitawoti yitawo aqwaame noosi. Ninkeno ninke manni kayinni tadaraajja'awatanna qodhaawota hasi'neemmo daafira albano ikkiro bashshono wona isi tenne kayinsoommori diafoommona bire paarlaamaho hee're gaashe manna qodhisiisate lowo geeshsha xirate assaahu Umisi rayinni umisi doogoyi yaa'ya mayyaate yittoro kawiichi xa Sidaamu giddoyi lame coyeti hakka waro nooti sharro ge amadantayi daggeyote duuchanti rayina Haile Sillaase waro no mannu sharramayi saino. Haile Sillaase yannara noo sharronna Dargete yannara nootino sharro baxxiteyotena, ikkirono kayinni Haile Sillaase yannara manna qodhisiisate woxe afi'reyowiichi woxe abbe massara abbe yee haa're massara Addis Ababu hire hakkoye hogowe abbe ayiddeho raayaho didaddalonna ditirfetena mannu qodhawote hasi'rawo daafira hatto assayi dayinona hatti እንግዲህ wona yummoyinte gede qodhiteyotinna ተደራጃኤዮ ህዝብ kalaqirate noonke ፍላጎትን kainohunniiti Mesooni raa ikkinoommo influence ikkinoommo. እና Sidaamu oosono yaw babbaxxeyowa woy marteyo gede woy zamacha marteyo widoonniti influence ikkiteyo. Influence ikkite hakkaanni higgeeti rooru raa ikkeyo. Wudiddire ge anabbambaye ayi yinayi lowo geeshsha akkabaro ge Marksizim Leninizim lowo geeshsha ise faashinete gedeetina hatto ikkitayi hakkaanniiti rayinoonnihuna. Hatte yannara xa isi fulankera albaanni Dargete akkabaabera wona ተደራጀ አናራቴ noommotera Sidaamu wole darajaati shiima yannattenni umosi umosi gashshatenni awuraajju Sidaamaho awuraajju hizbu dirijjite sidaancho mereeti yizootu sidaancho kuriuu kuriuunni kainohunni shiima yannattenni yannanni mahabarra uurrisire takkoye gabarete mahabarra yaate hakkuri uurrisire firdi shango'oo ayeoo uurrisire lowo geeshsha mite gede mucci mucci yaa jammariyo hatte yannara hakkunnirano ninketino ge lowoti rayino አስተዋጽኦ ነው bayicho baalaho kawa hinge kaadirete gede ikkine Sidaamaho loonsoommo. Hatte yannara እንግዲህ Darge xa wona yummoyinte gede Sidaamaho Sidaamu ooso abbitu Sidaama empower assitawoha assitawo halawinke ninkera noorayinni እና Sidaamu እንግዲህ wona yummonte gede ተደራጃኢ bunu maati kuni gabarete maabarrano uurritu qabalete maabarrano uurritu kuriuu widoonni mite gede mucci mucci yaa jammare raa yaanno woyte qolte ka'eentinni xoorinnete bayicho bayichoho olu noo daafira mannano milishano hasidhahura mayitu akkabaabete manni salaxane akkabaabesi agarawo gede assineemmo nayitu. Dargeetooti. Dargeta hakkichi tawete baqa akkawateetiniti ge noota ooso woyyiteyo ooso mitu isi tamaarteyo oosono gattukkinni halaale assi'ne sonki milishaho hadhawo gede hadhu salaxxantu isi umiti galagalte gulawiyoina gobbate wuxirete batidhayi rayitayi hadhuta wuxirete batidhayi hadhuta massitu yittoro xayete layinki zuureno yini layinki zuureno hari hareyoho hakkaanni xoornetete hakkaanni insa rayitu galagalchine galagale diigi. Xaano sayikki zuureno yituna harina ku'u hiikki yinannanni xayete alba harihu rayi xayete kuni maati xoornetete mare hakkiicho reyino yitawoti rayi daa jammartu sokka. Hakkii daggawo woyte xaa geeshsha ninke togo yinayi keeshshinummona isi kuni coyi hiikkaho yine la'nayi woyte harihuno galagale dihigi harihuno hakkaanni gati woleno lowo geeshsha rayi hasiisaonsa daafira abbete woriidinni raa yaa jammartu katamuyino manna koye dikko dayinono dikkoteno affasse hara jammartu xa astedaaderete noore koye ninke mannano koye xa albaanni nooreno insano giddetenni wotaadara ikkaha manna abbe yaa xa giddeessate gedeno hatto rayitu hakkichi tayi dagguta kuni coyi isi hiikkanni no ninke bire Haile Sillaase waro woxe gabbarre Minilki waro gide horonna maati hakkoye gabbarre xa kayinni manna gabbarate daggoyte coyi raa ikkeyona inxaayete xirixaare hakkiicho jammarte rayi heedheennaati Meesoonino xaayete insa ledo ko'iicho aleenni noonsa rayinninni ditasmamma'u hakkuyi daafira insano fultu hakkii fultuti dingatete ninkewa daggu ninkeno xa uminke doogo zigijitella jammarrummo xaayete hiitto ikkine rayineemmoro hiitto ikkine qaxxalleemmoro yitawote wona yummonte gede ooso gama gama woxaatootano sonkoommori hadhiyota wotaadarimmate sonkummori Geetacho kummo'o ayeti shaalaqa nena mittu shaalaqa Mangistu'o Tasfaye yinayiri ooso gama gama hadhiyo hatti እንግዲህ መኮንንማte korse ikkiteyo rakkeeshshi geeshsha ጦርነትete nafa akkaawetira de'iyona hatto ikkitayi daggu እና konni ምክንያትኒiti xaayete ayi Manna gabbara ikkiteyoona yine xa abbinanni woyteno gimbi yaa jammarri. Konne wottaaddara abbinanni woyteno dichaalleemmo yaa jammarri. Hakkii yinanni woyte dikkotenni sammite dikkote affuwiichino haadha manna affasa jammartu. Hakkii jammarte heedheennaati xa ninke agurre fulate wossannannihu, wossantahu Woldamaaneeliuu. Hakkiinni fulate wossanni? Ee, fulate wossanni. Xa isi kuni mannu hiissayino yitannotenni xa isi kuni mannu isi bire rainina gabbarrayo ra xa ninke noonkeha manna gabbarreemmoha dayi woyte xa iti coyi hiikkayino isi yaannohunniiti xa macarrashaho fulate wossannayihu. Xa hatte fulate wossannayihu hakkuyi mannu hare reyote kaimunso? Duuchanti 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 maati ikkiro kuri xa hibretete loosi maabari gamba assinoonni wona yuummo maabarra gamba assinoonni buni no. Insa hasidhu doogoyi insa rayinni ramote ikkina mannu umisi gede fushshi'raha ikka hoogi. Maati kuni xa gabarete mahabari waanna raa ikki xa koye maati insara gamba asse calla raa yaannoha ikki mirtete tataqqamino mannu ikka hooge raa yaanni hari bire en'oye qaalino baatto araashete ikkitawo yinitino ku'uri soorrinena insa baalimerete ikkitowo gede loonse insara huna ikki insa widoonni hirranniha ikki mittu bayichi wole bayicho ha'ne ha'nannikkiha ikki kuni kuni huneetaati mitteenni gamba yeeti baalanko tenne fulate iillishino. Fula lame doogoyi fulloonni. Mitte doogo Bansi widoonni hingeeti higgeeti raayitiyo. Bansi widoonni hinge fullammora raayinoonnihu coyi'rammeeti geatte balaxe fulate albaanni coyi'rammeeti wossannoonnihu. Doogono fullayita yaate. Hatteeno fullayi gede wossannoommohu dininke callaatina hakka waro xa Asaffa Baallangao ayeoo jajjabbu manni Ato Baaso'o Insao Gabresillaaseo duuchu manni ge hakkawote no yaatto Sidaamu Hibaaris xaadaano xa huneetu baina hiikkinayi yitawotenni coyi'rammeeti wossannoonnihu. Fula hasiissawo, qasama hasiissawo, titqete tigile hasiissawo yine wossannoommo. Wossanamino darajinnino hakkoye xa hakka waro Gabarete mahabari no giddete ikkikkinni faqaadanyinnete massaara hidhawo gede manna qodhisiisi'rawo gede hatto assinayi bayicho bayicho baalankonni sae sae qodhiyo gabarete mahabari makiinnano no. Hatto hatto ikkiyo daafira xa zigijjite lame doogo fulleemmo gede assini. Mitticho doogo hiikkaanni ha'no yinanni woyte Bansi widoonni hinge ha'no yinummo. Bansi widoonni hadhawori ayeooti yinanni woyte xa Gaashshe ledo wossanamino manni isi ledo ha'rawo gede yini. Ku'u kayinni aleenni Arbegooni widoonni higge hadhawo gede yine wossanni. Hattee doogo. Su'mansa kayisittoro, su'ma lamenta guruppe. Lamenta guruppehu agari hanni kowiicho raa yaate. Bansi widoonni hinge fullammora wossannihu Woldamaaneeliiti. Yelmi Yilmi Caamooliho, Maarqoosi Duumoho, Bakkali Qunqumihu, Shallammo'o, Shallammono Bakkalino Zellaqi roduuwaho qunqumireeti. Ani, Dejenenna Firewu Riqimanehu mittu beetti noona, Mokonnin Fokorihuno hakkeeshshaati ka'aanni hinge fullummori. Bansi widoonni. Bansi widoonni, Bansi widoonni Yilmao Maarqoosiuu isi Bansaati agartiyonke lawiyo hakkawote marreemmo yite hadhiyonkeri insaatina. Okay, Arba Gondi. Ka'aanni higge fultawo gede rayi yinummori ayeti yittoro, Gash Beetenaati, Maatewoosiiti, Maatewoos Mashaniho, Kabbadi Fokorihu, Diidde Deedde Abirahaamiiti nna Shuddure Ayyeesso aleenni higge Arbegoona daggeenna manna qasaqqasse hadheenna dange mitto baycho xaandeemmo gedeni wossanneenna Harayinihu. Hakkii fulle marre majammarya fooliishshi'nummohu Ato marroommo Fokori mineeti. Isi hattee Dajeneno kayisikki digatino. Kayiseyo, ee, kayiseyo. Dajene yinanni baxxinoommo. Hakkuyi gedenoonni ingidihi Dajene wolewa qole soyi, ani gaashshe ledo gatummo, marre Yilmao mine ofollinummo. Hakko ofolline shiima geeshsha keeshshine xaate fulle mito mito woyte hashsha hashsha qisqasano assinanni ayi yinanni mannano dangoommo tarayina Gabarete maabarino hakka waro lowo geeshsha taammaanyetena lowo geeshsha raa yaannoha dikkinona haadhannanke manna gamba assitanna hashsha coyishiinshayi hatto ikkinanni hakko keeshshinummo. Dafo isi lame saammintenso saammintete gedenoonni alba fultinori hakkiicho giddo noori Meesooni manni no, massine manto hakkiichooti noohuna hakkuri'oo ledono xaandummo. Insa ingidihi ikkichooti hacheteeti lawe xaandoommo, Baqqalawa mineeti xaandoommo. Hakkuri'oo su'mu zirzire hasi'rattoha ikkiro. Danchaho, danchaho lowo geeshsha. Hakkuri'oo ingidihi hakkaanni Raayiteo balaxxe fultiyore Masfin Kaasuuti, Abarra Imaanaabiti, Andargaacho Asseggidi yinayiho, Isheetu Araarso, Alemtsehay yinayiti Genneti Abarri galte ikkiteyona Teklehaymaanoot Simano Siidaati ninkeho isina kay kifile hagerete hizbi dirijjitete mikittilete hakkawaro Isheetu niqaxxale isooti noohuna. Mittu Pheexiroosi yinannihu annisi su'ma diafoommo. Leggese yinannihuno Leggeseti Indaale Tafa Indaale yinannihu no mittu Orontichu Yohaannisi Anfooreho. Isi Indaale Israahuno laweyo maati kuni Suudineteno laweyo. Alamaayyo Dereessa yinannihu mittu Baqqalete Ato Mahammed Yesuuf Caala yinanniho na Tafarra Dimbaruuti. Mesooni manni hakkiicho fushshine alba mannu giddo keeshshitiyori Sidaamu gashsha itisay ikkisay bayicho bayicho saasay maaxe keeshshiishiyo lowo lowo yannaati hakkiicho ninke giddo heedheyo dargete wiichi kuni.